masa depan, awal masa depan kematian. Itulah masa depan. Kalau di situ sukses, maka ke depan akan bahagia. Kalau di situ gagal, gagal untuk selama-lamanya. Apalagi su'ul khatimah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Kita beuet-beuet lagèe malam nyoe kiban cara. Ya, ka kai that kai dong nyan beurada keudéh. Ha. Apa yang mesti kita lakukan? Sabab meunyoe teuingat keu gèt mandum na seumangat nyang hana. Mandum na reuncana gèt. Teutapi pakon hana jadi? Pertama, ubit seumangat, nyang keudua dijeubak lé syaitan di dalam panjang angan-angan. Taswif. Cara yang paling ampuh menyesatkan manusia sehingga tidak sempat beramal kebaikan ngon taswif. Taswif nyan peueunteuk-eunteuk. Nyan hana jadeh, ha. Nyang peueunteuk-eunteuk nyan hana jadeh dudoe. Le that nyang tapeusingoh dudoe hana jadeh. Nyang tapeuriksa rot umu ureueng, droe na reuncana gèt, droe ka jameun kon reuncana gèt. That reuncana, nyoe kon reuncana gèt. Man pakon hana jadeh? Ka hana jadeh-jadeh. Peue sabab hana jadeh? Selalu menunggu waktu yang paling tepat, menunggu waktu yang paling kosong, menunggu waktu yang paling paih. Bak peupaih-peupaih, mana teupaih-paih? Ya kan? Sebuah rencana yang diundur satu hari, 10 tahun tidak pernah terjadi. Besok satu hari lagi, lheueh nyan ka dua hari lagi, lheueh nyan ka tiga hari lagi. Ndak jadi-jadi. Maka, han geubi taswif. Lakukan terus apa yang bisa. Oh, hana sempurna, peubuet beubiasa ju ilèe. Bèk péh watèe paih. Nyan han jadeh. Sampai pajan han jadeh, sampai awak ditemui oleh ajal, ndak pernah jadi itu. Dudoe ka sakét. Apa menunggu mau berzikir banyak-banyak saat lidah sudah stroke? Apa menunggu beribadah sebanyak mungkin saat kaki tidak bisa bergerak? Atau baru berencana kebaikan di saat di samping sudah menangis menunggu ajal tiba? Apa itu yang kita tunggu? Maka inilah makna yang diingatkan oleh Rasulullah, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Rebut mudamu sebelum kamu tua, jangan buang-buang itu kesempatan. Rebut waktu sehatmu sebelum kamu sakit. Jangan buang-buang itu kesempatan. Rebut saat kamu masih kaya, jangan sampai tunggu miskin. Jangan buang-buang momen itu. Momen kadang-kadang sulit untuk berulang, berulang kembali. Alhamdulillah, uroe nyoe, tanyoe mantong jeuet tajak-jak u masjid. Pada satu saat, kita butuh hidup seperti ini untuk mengisi amal kebaikan, berjuang menyelesaikan persoalan. Ureueng nyang ka awai maté, lagèe farji'na na'mal shalihan. Ya. Watèe ka maté, bandum lakèe woe dudoe. Ya Allah, kembalikan kami ke dunia. Ingin beramal saleh. Ingin kami bersedekah. Wa akum minas salihin. Saya mau jadi orang saleh. Hai meunyoe ka trok keudeh mandum sadar. Meunyoe ka trok dikeudeh, inilah dunia cobaan. Jak peuingat geuh, na item sadar nyoe. Meunyoe sadar ka lheueh maté, nyan beurangkasoe sadar. Peue lom meunyoe reuta-reuta geutanyoe sang paleng mangat sadar, kan ka? Meudeh geutem peuteubiet lé Allah geupeudeb sidroe-droe tukang naseuhat, bèk ayah tukang naseuhat. Nyang ka meuninggai, geupeuteubiet sidroe keunoe, geupeudeb, geupeuduek aju ateueh kursi nyoe. Boh mawa tanyoe, boh nèk tanyoe nyang geupeuduek, geupeugah lé Allah jeuet meututoe, jeuet nyan insya Allah sadar teuh. Hai neuk hai kah bèk lagèe lôn. Hari nyan maté geulom aju woe keudeh. Ka lheueh kurasa lôn. Tapi pane na ragu? Peue nyang neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah. Maka hal yang paling penting, manusia cerdas. Bagaimana masa depanmu? Apa masa depanmu? Masa depan saya awalnya adalah kematian. Meunyoe masa sigohlom kematian, itu masa sekarang. Hana masa depan nyan. Kiban ukeue, meunyoe untuk udeb ukeue, lagèe u likot ju. Kiban taurôh ukeue, lagèe ta urôh u likot ju. Meukiban teuh masalah keudeh ukeue, udeb ukeue, lagèe masalah ka u likot ju. Hana beda ju. Man pakiban aneuk geutanyoe ukeue, iji pih lagèe geutanyoe ju. Na susah, na seunang, na mangat nyang sakét, hawa keu kaya tapi na gasien, hawa keu seunang tapi susah, hawa keu teunang tapi teutap udeb beuban sibok, mandum-mandum lagèe nyan donya. Ndak pernah dia berubah jadi syurga. Hana jih. Toh masa depan, masa depan, awal masa depan kematian. Itulah masa depan. Kalau di situ sukses, maka ke depan akan bahagia. Kalau di situ gagal, gagal untuk selama-lamanya. Apalagi su'ul khatimah, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Maka bak siuroe sidroe sahabat jak meurumpok ngon Aisyah. Geurasakan droe geuh kreueh that até, paih beu-e ibadat. Hawa-hawa, galak-galak beujeuet ibadat, pi beu-e geuh. Keu ibadat hana tertarik, keu dosa hana meurasa beuban. Qaswatul qulub, keras hati. Ini cukup sulit. Ha. Jak meungadu bak Aisyah, "Aisyah, lôn nyan na leupah kreueh até. Keu ibadat hana galak, keu dosa hana yo. Sepele mantong. Kiban cara nyoe ka bahaya lôn. Kiban cara Aisyah lôn neupeuleumah até bèk kreueh até?" Peugah Aisyah, ha. "Aksiru zikral mauti, banyak-banyak ingat mati. Sampai sehari ingat mati sampai 20 kali. Ingat kematian. Payah duek khusus renung kematian itu. Lihat orang mati, ingat pada diri mati." Nyan teujak-jak bak ureueng maté, nyan seubeuna jih beujeuet keu peuingat. Nyoe nyan pih han jeuet keu peuingat. Até trok bak ureueng maté laén keudroe bahai. Ya, bahai bak ureueng maté peue ilèe, padum neuk droe aneuk kubah. Nyan lé tanyong. Hareuta deb na kubah. Di malaikat nyang geutanyong watèe geuteumanyong teuh na ureueng maté, peue na geupuwoe u akhirat. Nyan nyang geutanyong. Nyoe kon, gadoh tanyong peue na kubah, padum droe aneuk kubah, peue na hareuta, keu nyang kubah. Padahai kan, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Yang dia bawa pulang ke sana itu apa? Kalau anaknya bebannya sudah ditanggung bumi, rezekinya si ka geutanggong lé Allah. Geuhon aneuk, bumoe deungon tanggong lé jak hôi jak-jak. Tapi yang mati itu apa yang dia bawa pulang? Dudoe ingat ju keudroe. Haji gen kana geupuwoe nyoe puwoe jih ilong. Kira-kira meunyoe maté uroe nyoe, kiban kondisi? Ka siap? Nyan ingat ju teuh uroe nyoe, inoe ju droe teuingat, inoe ju untuk uji malam nyoe ju. Malam nyoe tateukeudi trok Malik Maut. Geucok nyawöng teungoh taduek i masjid nyoe. Padit droe nyang ka siap. Tunyok jaroe keu Malik Muhammad. Nyang ka siap-siap woe akhirat malam nyoe, ci tunyok jaroe. Nam sidroe. Itulah kita. Baru ingat, itulah saya. Saat kondisi nyang lagée nyoe trok ajal, pakiban? Apa ndak pernah punya waktu untuk mempersiapkan diri? Banyak waktu yang terbuang. Kôb jai teuh boh watée nyang ka likot. Bukan ndak punya waktu. Peue teubuang? Hai, peugah peue nyang roh uroe, tapajoh peue nyang hawa, taduek barangkapat, jak aju barangkapat nyang roh ju keudroe. Ndak pernah tertata dengan baik untuk persiapan itu. Semuanya akibat di depan mata selalu mengingatkan kita tentang kehidupan, tetapi sedikit mengingatkan kita pada kematian. Uroe-uroe na soe peuingat keu eumpeuen, sabat teuh hana tapajoh, ka deuk teuh, ka teuingat teuh. Takalon kehidupan hari-hari, mata melihat kehidupan, hari-hari telinga mendengar tentang kehidupan, selalu mengingatkan kita tentang kehidupan. Sehingga pat mantong taduek bak keudè kupi berbicara kehidupan. Berbicara job nyoe, job jih, masa depan nyoe, masa depan jih. Teman-teman juga begitu, lingkungan juga seperti itu. Maka untuk itu harus khusus untuk pribadi diri sendiri, buat waktu, renungkan masa depan kematian itu. Aksiru min zikri hazimil lazat. Kalau ndak, bermasalah. Maka Abu Umar bin Abdul Aziz mengatakan, kalau banyak ingat mati, kalau kamu hidup kaya raya dalam nikmat dunia, kehidupanmu luas, kamu tidak akan terpana, membuat ndak ada makna kekayaan yang luar biasa itu. Handu, hana terpana lé, hana tertarik lé. Kalau kamu sempit kehidupan, dengan mengingat kematian, membuat kehidupanmu jadi luas. Oh, itu pikir keu maté. Hana masalah. Ujong maté di. Hayeue that, awak hayeue that teuh maté pane na. Hebat that paléng keu ibu nan jalan dah kan. Teuh ka maté tu, soe ingat dah. Ada ngon, ada soe ingat. Boh hinoe ci pike. Tanyoe nyang udeb-udeb nyoe, ku ramé syedara ka meuninggai, ku ramé ngon ka meuninggai. Deb na taingat. Oh, watée meuninggai na aneuk klik, ci klik sabe-sabe. Itu mai klik. Lheueh nyan mantong ka susah, ka jak woe rumoh, ipat rumoh, lagoe sampoe, sinyak, tuha ju, siaman sial. Ingat saat kita dilupakan. Lhée uroe lheueh nyan lagée hana pernah meuturi. Meunyoe na aneuk nyang saleh, na harôh meudoa. Teuingat keudroe, teuingat keudroe cit. Meunyoe aneuk hana agama, harta icok ku rupo harta tuwoe. Meudoa that. Berarti terlupakan. Peurumoh mantong nyang janji jameun udeb bersama, susah senang. Begitu lheueh maté, ban meurumpok paih laén tuwoe ju lakoe. Ulôn lakoe leubeh mayat. Itulah saat-saat dilupakan. Siapa yang mengingat? Ya, tanyoe nyang bantu tanyoe hanya Allah. Kalau di dunia ingat Allah, Allah lah yang membantu. Allah lah yang menyelamatkan. Siapa yang dekat dengan Allah, itulah yang menyelamatkan. Kalaupun ada orang tua yang sudah mati, yang mampu menyatukan kembali hanya Allah. Aneuk ngon ureueng chik singoh peureulée beumeusapat lom, soe nyang ék peusapat meunyoe kon Allah? Kalau ingin bersatu kembali dengan orang yang anda cintai, yang kita cintai, hanya Allah yang mampu. Siapa yang dekat dengan Allah, maka akan dapat itu. Ada cara lain kalau bukan dengan Allah. Tanyoe sayang that keu ureueng chik, teuingat that keu ureueng chik. Soe tem peusapat lom beulagèe jameun. Allah, kalau Allah menyatukan, akan satu kembali. Kalau Allah memisahkan, tetap akan berpisah. Hanya pada Allah yang mampu segala-galanya. Kenapa kita jauh dari Allah? Nampaklah kita bodoh. Allah sudah mengutus Rasul-Nya mengajarkan kita untuk yang terbaik untuk kita. Tetapi kita tidak memilih yang terbaik yang dijanjikan oleh Allah. Itulah sebenarnya yang perlu kita renungkan dengan pengajian-pengajian tanyoe. Dan nyoe kon watèe buet mantong. Ha, cok watèe lah. Ha, selalu ingat. Ha, kalau sedang berbicara kehidupan, campur sedikit. Syawwibu bi zikril maut. Campuri dengan ingat mati. Jadi program-program masa depan orang beriman selalu ada kaitannya dengan kematian. Tidak akan menghalalkan segala cara yang membuat jadi malapetaka di saat kematian dan setelah kematian. Wallahu a'lam bishawab.